tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen ladumise, kus vaatame, mida on oodata teil järgneva 10 päeva jooksul. Ja siin mul on juba kaardid välja tõmmanud ja tegemist on üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi see resoneeruda. Ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite siis alati kirjutada. Samuti on minu poolt pakkuda teile emotsioonide puhastamisvideo, kus ma siis räägin, mis on emotsioonid, kus need alguse saavad ja kuidas me unustame oma emotsioonide tundmise, kuidas siis seda uuesti meelde tuletada ja praktiseerida oma elus, kuniks see saab üks osa teie elust. Ja seda saab siis ka minu poolt endale soetada, kui on soov, kui tunnete tõmmet. Ja räägiksin natukene ka siin ladumise alguses mugavustsoonist, et mis on mugavustsoon ja mida ta teeb tegelikult teile. Või jah, mida see mugavustsoonis olemine inimesele tegelikult teeb. Mugavustsoon teeb inimese tegelikkuses nõrgaks. Ja nõrkus loob sellise ebakindluse. Ja kui inimene elab sellises ebakindluses, muutub elu maitsetuks. Ja enamus inimeste vaikimisi seisund on pidev sisemine pinge, rahutus, hirmu segune selline ärevus, väsimus, kurnatus ja pidev vajadus puhkuse ja turgutuse järgi. Ja see ei ole tegelikult juhuslik, seda siis inimene loob endale tegelikult ise. Ja see on märk sellest, et me ei ela teadlikult. Ja sügav põhjus peitub selles, et me ei anna endale aru, mida me valime. Me ei teadvusta, et kogu meie elu on üks ainus pidev valikute jada ja need valikud toimuvad enamasti siis automaatselt, reflektiivselt harjumusest. Me oleme nagu masinad, mida siis juhivad ammu unustatud ellujäämise programmid. Ja seda nimetatakse autopiloodiks ja see autopiloot töötab ego käsul, hirmu ja ellujäämise nimel. Ja selle tulemusel muutub siis elu orjuseks, ärevuseks, võitluseks, pidevaks surutiseks, mida ei saa lõpuni vaigistada, ei ühegi reisi, saavutuse ega uue eesmärgiga. Inimene tunneb justkui nagu ma teen asju, mida ma teha ei taha. Ma elan elu, mida ma tegelikult elada ei taha. Ma tahan midagi muuta, aga kõik, mida ma muudan, maitseb ikka samamoodi nagu kohustus, mitte vabadus. Ja lõpuks tekib selline tühjus, lootusetus, tunnetus seespool. See pole minu elu. Aga see elu, see täpselt selline elu on loodud läbi miljonite mikrovalikute, mida inimene on teinud poolteadlikkusest või poolteadvuslikult automaatselt ehk siis. Need väikesed nõrgad valikud, mida me ei märka, määravad kogu meie saatuse. Ja kuni sa ei hakka tegema teadlikke otsuseid, mitte ainult suuri otsuseid, vaid ka kõige väiksemaid mikrovalikuid, seni ei muutu mitte midagi. Ja see on elu, mis juhib siis sind. Ja mitte ei juhi siis sina seda elu.
vaid tegelikult juhivad sind sinu harjumused. Ja see on nagu poole võimsusega elu. See on elu, mida ei ela sina, vaid su ego. Ja päriselt elama hakkad sa alles siis, kui ärkad autopiloodist ülesse. Kui sa hakkad tähele panema kõiki väikeseid valikuid, kuidas mõtled, kuidas reageerid, kuidas valid vaikuses, kuidas valid pinges, kuidas valid väsinult. Sest iga mikrovalik kasvatab kas su tugevust või siis su orjust. Iga mikrovalik loob elu, mida sa homme elad. Nii et olge teadlik, kuidas te elate. Olge teadlik, kuidas te teete valikuid ja kas te teete seda mugavust säilitades või mugavustsoonist välja astudes. Ja see selline põgus lühike ülevaade sellest mugavustsoonist on võimalik siis välja astuda, aga mitte siis sunniviisiliselt ennast jõuga sealt läbi surudes, vaid just nimelt see, mida ma teile annan, mida ma teile pakun, mida ma teile kättesaadavaks olen teinud, ehk siis emotsioonide vabastamine. Sa tegeled oma emotsioonidega, sa vabastad kogu aeg kõik pinged, kõik stressi, kõik valu, viha, kõik emotsioonid ja laengud oma kehast. See loob igapäevaselt sulle rohkem vabadust ja igapäevaselt sa liigud enda tõelise olemuse suunas, armastuse suunas, vabaduse suunas. Ja sa saad igapäevaselt rohkem ja rohkem tunda enda kehas rohkem ruumi, vabadust, armastust ja nii on. Ja ma ei pea isegi seda nii-öelda tõestama teile mitte mingil moel või te ei pruugi seda isegi uskuda või mitte, usute või mitte. Kui te teete seda, need inimesed, kes tegelevad oma emotsioonide vabastamisega, nad näevad ja tunnevad seda kõike, mida ma siis teile siin edasi annan. Ja nii on, et kui te tahate vastutada enda elu eest, kui te tahate tunda enda elus rohkem rõõmu, vabandust, armastust, siis kindlasti on suur vastutus teie enda kätel, sellepärast et keegi meist ei tee seda meie eest. Keegi ei tee seda meie eest. Ja ainult meie siis saame selle heaks, enda heaks teha neid mikrovalikuid ja otsuseid. Ja see muudab, kui me teeme need kas või väikeseid sammegi, muudab meie elu. Nii, aga liigume siis selle ladumise juurde ja mis on siis tulemas teile selle 10 päeva jooksul, on see, et kindlasti mingisugune tsükkel teie elus siis hakkab lõpule jõudma. Sul on võimalus siis kas saavutada midagi või mingi oluline tsükkel oma elus lõpetada ja te liigute nagu sellise uue alguse suunas, aga see tsükli lõpp ja uus algus toob ka natukene sellist segadust ja illusioone võib-olla tekivad sellised varjatud tunded esile selle mingisuguse lõpuga teie elus, kerkivad ka mingisugused emotsioonid pinnale, jällegi tulevad sealt alateadvusest pinnale
ja teil on nüüd võimalus siis neid emotsioone vabastada endast, sest tekib mingisugune segadus, otsustamatus, illusioon või varjatud tunne, mis on siis ka võimalik siis enda kehast puhastada. Te ei pruugi näha kõike selgelt, tekib selline segadus, hägusus, udusus. Ja siin on oluline, väga oluline usaldada oma intuitsiooni, mitte teha rutakaid järeldusi siis, sest siin tuleb natuke sellist tasakaalutust teie elus on tunda ja võib-olla on vaja ka mingisugused otsused, valikud teha koostööle, olge siis vastuvõtlik. Sul tuleb kindlasti selle 10 päeva jooksul tasakaalustada oma erinevaid eluvaldkondi, kas või näiteks töö ja eraelu, ma ei tea, suhe või eraelu, mida iganes. Aga oluline on nagu teha ka koostööd teistega. Ja see loob nagu tugevat edasiminekut sulle. Ja siin võib olla ka see, et keegi võib sulle pakkuda praktilist abi või nõu. Et selle 10 päeva jooksul päris kindlasti sellised tunded ja intuitsioon ja tunnustus mängivad sinu elus siis väga suurt rolli. Võib-olla, et sa saad sellist tunnustust või tunned ennast kellegi poolt hinnatuna. Sa kindlasti keskendud võib-olla kodule rohkem, turvalisusele, stabiilsusele või püüad seda nagu esiplaanile tõsta. Siin võib olla ka väga tugev autoriteet teie elus. Tugev isik, kas kaitsev või kes omab teie üle väga tugevat mõju. Ja võib-olla sealt tuleb ka mingisugust toetust ja kindlat edasiliikumist. Ma näen, et keegi minevikust võib tagasi tulla, võimalik, et toimub mingisugune leppinemine või suhtluse taastamine. Aga oluline selle juures on siis mitte survestada seda olukorda, mitte survestada ja lasta sellel sündmusel vabalt voolata, loomulikult areneda. Sinu ümber on kindlasti ka inimesed, sõbrad, autoriteetsed inimesed, justkui, keda te imetlete või kellel on teie üle nagu justkui see mõjuvõim. Võib-olla autoriteetne sõber, aga tähelepanu tuleks ka osutada sellele, et keegi tohiks meist kõrgemale, me ei tohiks kedagi endast kõrgemale positsioneerida. Et me peaksime olema iseenda autoriteedid, aga esmajoonel, kui me ei tea, kuidas nagu elu päriselt toimib või kuidas elus nagu toimima peaks, siis kindlasti autoriteedid on oma kohal, aga nendesse ei tohiks kinni jääda. Et need on nagu justkui sellised ilusad punktid, mille suunas nagu pilk pöörata ja keda te võib-olla imetlete ja kelle moodi te tahate olla või mitte, et kelle moodi tahate olla, vaid kelle omadusi te tahaksite iseenda kehastuses omandada või kehastuses kehastada, jah. Et siis on need autoriteedid nagu omal kohal, et kellele sa vaatad nagu pilguga peale, et mida sa imetled temas, et mida sa tahaksid enda kehastuses kehastada. Aga jah, et siis selle koha pealt ka,
et ei laseks nagu ära tõsta kunagi mitte kedagi endast kõrgemale, sest me oleme kõik ühel tasandil. Et päris kindlasti siis selle 10 päeva jooksul toimub mingisugune lõpp ja samas ka mingisugune täitumine mingis eluetapi osas. Aga samas tekib ka või esineb ka sellist natukesest segadust või varjatust, et te ei ole päris kõigest teadlik ja te ei peagi olema teadlik, te peate usaldama ainult ja leidma selles enda sees sellise tasakaalu. Eriti siis võib-olla sellises emotsionaalses sfääris. Ja tea, et sind toetavad alati teised, et sa ei ole nagu päris üksinda. Eriti ka sellises töö ja koduelu osas, et sul on tegelikult toetus olemas, et pane seda tähele või siis teadvusta seda. Sa võid oodata või soovida mingisugust kontakti minevikust. See võib olla siis suhe, aga päris kindlasti ära kiirusta sellega. Lase asjadel rahulikult areneda ja välja tulla, et ära nagu klammerdu ka nende olukordade külge. Kui te tunnete vajadust toetuda kellegile, siis kindlasti sõpradele ja ka iseenda sisemisele tarkusele. Need on su suurimad siis liitlased. Ja kui asjad kohe ei olegi nagu selged või ratsionaalselt mõistetavad, siis ära suru sündmuseid ja ära suru ka inimesi või midagi peale või ennast kuskilt läbi. Lase olukorradel lihtsalt loomulikult kulgeda ja usalda oma sisetunnet. Isegi kui loogika siis hetkel vastu räägib, et sisetunne ja loogika on täiesti kaks eri asja ja mõistus ei küündi pooltki nii kaugele kui sisetunne või siis kehatasand ehk siis teadvustasand. Et alati tuleks lähtuda siis tegelikult teadvusest, teadvusest kehatasandist, mitte siis mõistusest. Ta on nagu tööriist, mida sa kasutad, aga tema ei juhi teid, tihtipeale väga suur osa inimestest, aga lasevad juhtida ennast mõistusel. Aga see on üldse tegelikult vastupidine. Ära kindlasti eita või suru alla segaseid või intensiivseid tundeid, vaid puhasta need tunded. Ja võib-olla kui keegi tuleb siis nii-öelda sealt minevikust tagasi, vaata, kas sa oled nüüd valmis seda suhet teise pilguga vaatama, teistmoodi kogema, teistmoodi mõistma. Et vanamoodi enam ei saa, et siin on nagu oluline on nagu kontrollist lahti lasta. Ja kindlasti ole rahulik, hoia seda rahu, tasakaalu, isegi kui siis emotsioonid möllavad, need tuleb vabastada, mitte siis alla suruda ega teistele peale välja paisata. Oluline võib-olla on ka koostöö, siin on inimesi, keda saad usaldada, kes toetavad sind, kes on tööalaselt võib-olla siin võib olla väga tugev läbi koostöö ja autoriteetsuse. Võib-olla sa pakud ise, võib-olla sa oled ise autoriteet kellegi teise silmis, aga sellise sõbraliku koostöö ja sellise tugevuse, jõulise väljenduse, aga samas ka pehmuse ja sõbralikkuse koostöö
valmiduses võib toimuda siin väga hea edasiliikumine. Et see töö ja raha ja emotsioonid tuleb siis leida selline tasakaal. Aga väldi kindlasti ülekoormust. Jaga oma aega targalt, et sa ei põleks nagu läbi. Jah, et ole rahulik ja selline paindlik. Ja kõik ei peagi alati kohe selge olema, sa ei pea üksinda hakkama saama, et sul on siis inimesed ümberringi, kui sul on vaja tuge, kui sul on vaja nõu, kui sul on vaja abi, siis pöördu usaldusväärsete inimeste suunas. Otsi nii-öelda see tuge või otsi seda nagu seda pidepunkti või otsi seda teadmist, kuidas edasi liikuda. Ja kuula oma südant ja lase sündmustel ise paika loksuda. Et tegelikult me ei pea mitte midagi selleks tegema, et me ei pea jõuliselt ega pingutama selleks, et midagi elus nagu toimima saada, vaid see on tegelikult, elu toimib tegelikult väga imelihtsalt, kui me teeme need põhiprintsiibid endale selgeks, kuidas elu toimib. Ja jõuame sellisesse teadlikumasse kohta, siis me näeme, et elu armastab elu ja elu ei saa nii-öelda siis petta. See ei ole võimalik. Te peate lihtsalt elu põhiprintsiibid endale selgeks tegema. Ja olema teadlikud, kuidas üldse vabastada emotsioone ja kõike seda ja siis see elu läheb lihtsalt voolavusse ja te ei pea mitte midagi selleks, suurt mitte midagi selleks tegema. Kõik nagu justkui läheb. Kuidas öelda, kas lepase ereega või? Et jah. Mis siis veel? Et jah, siin, kuna siin on 2 kuud välja tulnud, et siis olge tähelepanelik, et siin on seda segadust ja illusioone ja sellist kahtluseid, et ja kontroll ka justkui siin, kontroll ja müntide 2 ma näen, et siin on need emotsioonid ja alateadvus võivad siis teid eksitada ja olge selle suhtes tähelepanelik. Kõik emotsioonid ja pinged, mis esile tulevad, siis neid on mõistlik siis vabastada. Et teil võib olla ka mingisugune valik või siin 2 asja vahel. Võib olla südame või mõistuse, võib olla suhte, võib olla töö ja eraelu, võib olla jah, 2 inimese vahel või lihtsalt suhte osas mingisugused valikud on vaja teha, kuidas siis kellegil. Aga ära kontrolli seda olukorda, lase kontrollist lahti. Sa ei saagi kõike korraga ohjata. Sa pead lihtsalt õppima vooluga kaasa minema ja lahti laskma kõigest nendest pingetest. Et kui sa ei pruugi teada, kuhu poole nagu liikuda, siis püüa sellest kontrollist lahti lasta ja sa märkad, et su sisemine kompass justkui suunab sind leidma seda õiget teed. Ja sa ei pea nagu analüüsima ja mõtlema, mis on õige, mis on vale, lihtsalt sinu sisetunne või sisemine kompass juhatab sind vastavalt olukorrale siis. Et siin võib olla ka seda, et keegi väljastpoolt või keegi aitab sind nagu edasi siis kas professionaalselt või praktiliselt tööalaselt kuidagi aitab nagu edasi liikuda. Sul on väga nagu tugev nagu selline toetus kõrval selles suhtes.
ja samas sinu enda sees on ka selline jõud, selline energia. aga mul on tunne, et siin on ka inimene, kes tahaks nagu sulle sellist kaitset pakkuda ja keegi selline väga heal tugeval positsioonil, kes hoolib sinust sügavalt tegelikkuses. Et ka see võib siin siis tegelikult tõesti olla. Sa liigud päris kindlasti sellisesse vaimsema küpsuse suunas. Sest sa oled nagu kindlasti õppimas või lõpetamas selliseid olulisi vaimseid justkui õppetunde. Sest siin on väga tugev energia. Selline just nimelt vaimsuse suunas liikuv energia. Aga jah, siin ole tähelepanelik ka, et minevikust on siin midagi tagasi tulemas ja sinu ülesanne on päris kindlasti sel perioodil tasakaalustada oma emotsioone või lahti lasta, tähendab nendest lahti lasta ja emotsioonidest ja kontrollist loomulikult, ja kontroll on ka tegelikult nagu emotsioonidega seotud siis. Ja usalda oma sisemist tunnet. Siin on kuidagi selline vaimne ja praktiline maailm võib põimuma hakata. Ja lasegi nendel põimuda ja lase neil koostööd teha. Mitte sellele vastu minna, vaid lase sellel vaimsel ja praktilisusel põimuda üksteisega. Siis see ongi nagu tegelikult kõige olulisem, mida siis siin 3D füüsilises maailmas saab teha, et seepärast, et me olemegi vaim ja samas me oleme praktilises maailmas, elame, et see vaimsus ja praktilisus põimuks üksteisega ja siis te hakkate seda küllust ja voolavust tundma. Lase sellel vaimsusel ja praktilisusel koostööd teha. Ära punni sellele vastu, sest et see vaimumaailm, nii-öelda teadvuse maailm on üks osa meist. Kui me ainult materiaalselt siin praktilises maailmas toimime, siis see on läbi pingutuste ja jõu. Aga kui me ühendame need ja teadvustame, et me oleme teadvus ja see inimmina ja me oleme siin 3D füüsilises maailmas, siis need hakkavad vähehaaval põimuma üksteisega. Ja me vabastame oma siis nii-öelda seda emotsionaalset pagasit ja me leiame üles selle tõelise mina ja siis hakkab alles elu voolama täiel rinnal. Me saame kogeda seda kergust ja vabadust ja rõõmu ja küllust. Seepärast, et kui me oleme kerguses ja vabaduses, siis ei jää puutumata sellest ka meie füüsilises maailmas selline küllus. Et see käib alati kaasas kõrgema teadlikkuse tasandiga. Aga siit koha pealt minu poolt kõik. Loodetavasti saite siit nii mõndagi enda jaoks ja suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!